Jadi kalau kita boleh pastikan tuan-tuan, tiap-tiap hari kita fokus pada amal soleh, okay, kita put to ourselves that whatever results that we receive, I will accept it, kita akan tenang. Okay, kita terima saja result tu, teruskan amal soleh kita. Itu saja yang sebenarnya kehidupan. Kehidupan tuan-tuan, nak convert semua kita punya kurniaan ni jadi amal soleh. Itu sebab Allah sebut kat sini, fa'bud huwa tawakkal alaih. Wahai manusia, taat pada aku, then you can trust me. Tapi tuan-tuan, manusia make life very complicated. Kenapa make life very complicated? Sebab they always focus on results. Okay, sedangkan result bukan dalam kita punya kawalan, tuan-tuan. Okay, walaupun kadang-kadang kita nak result tu ikut kehendak kita, tapi not always all the time that they follow what you want. Okay, jadi kalau you go against the rule, you stress. Dalam hidup ni, kalau kita nak tenang, kita kena follow the rule. Apa rule dia? Quran dan Sunnah. So macam mana kita nak follow the rule? We have to learn. Kita kena faham the rule, dan baru kita follow. Itu sebab kita kena teruskan kita punya pengajian, tuan-tuan, untuk memahami Al-Quran secara praktikal. Jangan faham Quran secara teoretikal. Okey, kalau tuan-tuan masih ingat lagi, saya dah berhenti dekat ayat mana? Kalau masih ingat lagi lah. Ada siapa make note tak kat sini? Saya dah berhenti ayat mana? Tak ingat? Kalau tuan-tuan tak ingat, saya lagi tak ingat tuan. Sebab apa? Sebab banyak masjid dan surau. Saya buat tafsir ni, jadi saya tak boleh nak apa? Melainkan tuan-tuan bagi apa? Dia punya apa ni? Ada siapa-siapa masih ingat lagi tak? Bismillah sudah, alhamdulillah sudah kan? Malik Yaumiddin sudah? Dah Iyyaka na'budu sudah? Iyyaka na'budu? Belum? Dah. Apa makna, saya dah tafsir tak itu apa makna ilahun? Dah sudah kan? Apa makna Tuhan dalam bahasa praktikal? Dah ke belum? Perkataan nak budu tu belum tafsir lagi? Belum okay, kita berhenti kat situ. Tapi kena ada somebody ambil note dulu Kalau tak ada, nanti kita akan duduk ayat tu. Nanti tak buat-buat tu. Tapi tak apa tuan-tuan, sebenarnya tiap-tiap ayat Quran ni dia ada beribu-ribu lapisan makna. Walaupun saya dah tafsir ayat tu hari ni, bulan ni, bulan depan dia boleh tafsir benda lain. Sebab apa, dia tiap-tiap ayat tu dia ada beribu-ribu lapisan makna. Itu sebab Quran ni kalau kita mengaji tuan-tuan tak pernah habis. Satu ayat pun takkan habis. Okey. Jadi tak apalah kalau kita terulang pun tak ada masalah. Okey, sebab itu proses pendekatan dalam pembelajaran. Kalau kita tengok tuan-tuan, kenapa ayat Quran ni diulang banyak kali? Kenapa? Okey, ayat yang sama kadang-kadang diulang banyak kali. Sebab Allah jadikan Al-Quran tu modul dia macam tu. Sebab sistem otak kita, sistem penangkapan maklumat dalam otak kita ni, dia bergerak macam tu. Kita kalau mengaji sekali kita ingat. Allah jadikan sistem otak kita macam tu. Okey, itu sebab bila Allah buat modul untuk pendidikan manusia, Allah pastikan modul itu ikut sistem otak kita. Itu sebab Allah sebut walaqad sarafna fi hadzal qur'ani liyadzakkar. Kami akan ulang benda yang sama tu, baik bahasa dalam Al-Quran, baik cerita dalam Al-Quran, baik perkataan dalam Al-Quran, Allah akan ulang banyak kali. Sebab apa? Sebab itu cara manusia boleh dapat pelajaran. Kita kalau nak ambil pelajaran tuan-tuan tak boleh ngaji sekali, kena ulang banyak kali baru kita boleh dapat. Okey, kita terus tuan-tuan pada ayat yang kelima, iyyaka na'budu. Okey, kalau kita tengok tuan-tuan dari sudut bahasa iyyaka, okey, Allah kata kat situ akan engkau kami na'budu lah. Kami sembah. Akan engkau kami sembah. Itu definisi yang kurang tepat tuan-tuan. Jangan sebut akan engkau yang kami sembah, akan engkau yang kami mengabdikan ini. Jangan sembah. Kalau dalam bahasa Inggeris dia kata you alone we worship. Banyak terjemah bahasa Inggeris itu disebut kat situ you alone we worship. Dan sebenarnya terjemahan itu salah tuan-tuan. Dan sebenarnya kita kena letak you alone we serve, not we worship. Okey, dan dalam setengah-setengah yang terjemah bahasa Melayu itu sebab kadang-kadang tuan-tuan, itu sebab kita nak kena belajar bahasa Arab. Sebab bila terjemah tuan-tuan, kadang-kadang ada masa terjemah dia kurang tepat. Okey, sebab perkataan worship
and serve is two different things. Perkataan sembah dan perkataan apa? Dia panggil mengabdikan diri adalah dua benda yang berbeza. Okey, saya dah pernah cerita benda dulu tapi saya ulang balik apa. Okey, pertamanya adalah kalau kita cakap sembah, sembah ni sembahyang. Okey, sembahyang di mana tuan? Kalau kita ambil contoh, orang sembahyang di mana? Di surau, di masjid, di rumah. Waktu bila sembahyang? 5 waktu tu. Okey, macam mana cara sembahyang? Mula dengan takbir, akhir dengan salam. Nampak? Betul, saya tak tafsir lagi dengan betul kan? Okey. Akhir dengan salam. So maknanya tuan-tuan, agama ni adalah dibuat pada tempat-tempat yang tertentu, pada waktu-waktu yang tertentu, dan dengan cara yang tertentu. So some people tuan-tuan, dia faham agama ni adalah ritual activity. Agama ni cuma dalam upacara-upacara tertentu. Apa dia? Masuk bulan apa? Bulan-bulan apa ni, hari raya korban, kita lakukan korban. Itulah agama. Okey, bila ada masuk Ma'al Hijrah, kita cerita pasal Ma'al Hijrah. Dan orang sembah Allah di waktu-waktu tertentu. Agama tu kadang-kadang tak wujud masa bekerja. Agama tu kadang-kadang tak wujud masa berniaga. Betul? Sedangkan tuan-tuan, yang sebenarnya agama is the whole of our life activities. Okey, itu agama. Jadi itu sebab kenapa kita tak boleh sebut Iyyaka na'budu tu hanya engkau yang kami sembah, hanya engkau yang kami mengabdikan diri. Jadi itu tuan-tuan. Okey.